Үтүө күнүнэн, күндү радионы истээччилэр! Бүгүн оптуорунньук күн, ол эбэтэр ситимнээх сэһэргэһиибитин сэһэргэстэхпит буолуохтун. Бүгүн эһиитин кытта кэпсэтиэхпин баҕарабын бэс ыйын туһунан. Кырдьык даҕаны сахалар былыр-былыргыттан бу бэс ыйыгар үктэммиттэриттэн олус үөрэллэрэ-көтөллөрө, күөххэ үктэнэннэр кырдьык даҕаны дьылларын ааспыттыы һуу диэннэр дьэ олохторун салгыы оҥостон киирэн бараллар. Бэс ыйа үрүҥ тунах ыһыаҕа дэнэр. Орто Аан Ийэ дойдуга улуу тунах кэмэ эргийэн кэлбит ыйа. Үрүҥ Айыы Тойон илэ бэйэтинэн илгэлээх тыынын түһэрэр. Ийэ сир төрөөн-ууһаан эппэҥнии тыынар. Күөх сайын барахсан күөгэйэ сайар, тыыннаах айылҕа барыта сайар, сайа тыынар, сайда, үүнэр, үксүүр. Бэс ыйын кэрдиитин кэмэ кэлбиччэ саас-сааһынан кэпсиир буоллахха маннык. Ый сүрүн туома онтон бу күнү кытта күнү көрсөн күнтэн сүрү ылыы, сүрү ииттии диэн буолар. Ыһыах ол эбэтэр үрүҥ тунах ыһыаҕа. Мөһүллэ эргииригэр олорсон быйылгы сыл Үрүҥ Айыы Тойон ыһыаҕынан уруйданан саамай үрдүк кэрдиистээх, үрдүк таһымнаах, үрдүк баайыылаах алгыс алҕанар диэн ааттыыллар. Уолуччу ураты суолталаах ыһыах ыһыллар. Суолталаан туран ыһыахтыыбыт, ыһыах ыһабыт, алгыс алгыыбыт. Быйылгы уопсайынан ыһыахха алгыс, оһуокай үйэтитэр аналлаах. Ол иһин эһиги бу хас биирдии саха киһитэ бэйэтин сахабын диир киһи ыһыахха сылдьыахтаах эбит. Ыйбыт ис хоһооно ол аата төһө кыалларынан айылҕаттан сүрү ылыы буолар. Сүр диэн оччотугар тугуй? Сахалар өйдөбүллэригэр кут уонна сүр диэн баар. Сүрү биһиги ылынабыт күүс быһыытынан. Бу үс куту тута сылдьар, силбэһиннэрэр уонна бу киһи өрө тахсыытыгар күүс-көмө буолааччы сүр буолар. Ол иһин биһиэхэ саамай сүрүннүүр күүспүтүнэн сүрбүтүн биһиги харыстыахтаахпыт уонна онтон байытан, күүһүрдэн иһиэхтээхпит. Ол кэммитинэн бу бэс ыйа айылҕаттан сүрү ылар кэм буолар эбит. Бу ыйга дьэ сүрү төһө ылбыккыттан дьылы уйарыҥ тутулуктанар диэн ааттыыллар. Ол инниттэн туох баар болҕомтоҕун бу кэмҥэ ыһыах бэлэмигэр, ыһыахха илэ өйгүнэн, чөл сылдьан алгыска кыттыһар туһугар туһаайыахтааххын. Саха киһитэ сылы быһа кэтэһэр кэтэһиитэ ыһыах. Ыһыах дьолу түстүүр түһүлгэ диэн өйдөөн улаатар. Ыһыах күнэ күн сайыҥҥы туруута. Муҥутуур уһун күн, дьиҥнээх өрөгөй үөрүүлээх дьоро күн. Ыһыах ыйын аналлаах аһа кымыс. Биэ кымыһа. Биэни тутар ыыр буолан эрэбит, ол аата кырдьык сахатыйан эрдэхпит. Оннук эрэ буоллун. Сир аайы биэ ыыр сайылык баар буолара, онно кулунчуктары мынаһаҥҥын кыра эрдэхтэн туһа киһитэ аатыраҕын. Оҕо сааһыҥ биир умнуллубат сырдык тыына буолан сылыта сылдьар диэн биһиги өбүгэлэрбит, кырдьаҕас дьоннорбут ахтан ааһаллар. Сылгы сыттыын ала-чуо атын ээ. Сылгы сыта икки кымыс сыта миэхэ оҕо сааһым сыта эбиттэр диэн ахталлар кырдьаҕастар. Ынах ыы сылдьан дьэ дьахталлар хаһыытаһаллар: «Оҕолоор, кымыһы хапсатыҥ, хамсатыҥ» дииллэр. Ону биһиги дьэ бу кырдьаҕастар ахтыыларынан оҕолор үлэ оҥостон дьэ чугас ырааппакка оонньуу сылдьан тар ампаарыгар сүүрэн тиийэн кэлэммит бүтүннүүтүн дьэ көөнньүбүт кымыс кырылыы түһэр кымыспытын дьэ хамсатан киирэн барабыт. Биэ кымыһа сыттыын эмтээххэ дылы буолар. Бэйэбит саха үрдүк чорооннор тураллар. Арыы-сыа аллан килбэһэ хараараллар дьэ өҥ биллэр, кымыс сыта ил гынар, илгэ тыына биллэн ылар. Ол аата ыһыахха бэлэмнэнэр эбиппит. Онтон ол кымыһы сири иһиттэри тэлиэгэлээх акка тиэйэн билгиппитинэн чорооннору байдары бары ыһыахтыы сиргэ айанныыбыт. Кэлин ол сүүнэ чорооннор холкуос сарайыгар хайа барбыттара, оттон ол кэнниттэн онтон ханна барбыттара биллибэт гынан баран билигин биһиги норуот маастардарбыт олус үчүгэйдик билигин чорооннору араас таһымнаах чорооннору оҥороннор ыһыахха эмиэ туттуллар буоллулар. Онтон биһиги үөрэбит эрэ. Ыйбыт тыаһа хомус тыаһа. Дьиҥнээх кымыс курдук дьэ дьиҥнээх хомус тыаһа эмиэ эмтээх эйгэни этэр. Киһи бары хомус тардар буолан буолуохтаах этэ, баҕарбыт хоту, хомусчут балайда сөргүйдэ. Оҕо сүрдээх дэбигис үөрэнэр, ылынар. Ол иһин оҕолорбут хомус тардар буоллулар, онтон биһиги эмиэ үөрэбит эрэ. Туох үтүөнү үйэлээҕи оҥордубут да, дом диэн бигэргэтэн этэр идэлээхпит сахалар. Бу ыйбыт хомуһуннаах ураты тыла уруй итиэннэ дом диэн эбит. Алгыс киэнэ сыалааҕа-арыылааҕа этиллэр. Ону чиҥэтэн домнуубут, саха буолар саргыбыт салаллар, ону уруйдуубут. Ыйбыт маанылаах мала чороон. Чороон диэн кэрэ бэлиэ бэйэтэ туспа сэһэн. Бу саха култууратын си бэлиэтэ, символа буолар. Ону ааһан бүттүүн киһи аймах култууратын түһэ. Хайдах сайдан иһэрин көрдөрөр. Биһиги сахалар оҕо эрдэхпититтэн истэ улаатар сэһэммит баар. Ол түөнү түһүлгэҕэ чороон айах доҕуоруйда, кэриэн айах кэккэлээтэ диэн. Бу ыһыах буолбутун туһунан эрэ этии буолбатах эбит ээ. Бу аата киһи аймах түөнэ түһүлгэтэ биир, ураты кэммит, бары тус уратылаахпыт, бары бэйэбит омукпут кэрэтинэн кэрээбит, кэрэни айабыт диэн этии оннук өйдөнөр эбит. Ол иһин саха сахатынан кэрэ дииллэр. Дьон норуот тэҥинэн уһулуччу киһиттэн, туора эбэтэр дьонтон намыһах буолбакка буолуохтаах. Ол иһин хас биирдии киһи кэрэ. Онтугайбытын бука бары кэрэбитин таһаараммыт, дьоҥҥо-сэргэҕэ олус үтүөтүк, эйэҕэстик сыһыаннаһыахтаахпыт. Бэлиэ, си бэлиэ суолтата олус дириҥ, улахан. Бэлиэ охсор, бэлиэ уурар, бэлиэ оҥорор, бэлиэтиир дэнэр эбит. Киһи ону бэлиэтин тии көрөн дьэ өйдүүр. Си бэлиэ хас биирдии сурааһына сурук буолан тахсар. Аны си буолуохтааҕар бэлиэ буоллун диэн си бэлиэ бэлиэ бэлэхтииллэр символическай бэлэх диэн. Ол хайаан да тугу эмэ атыны хаҥарытан этэр буолар эбит. Бэс ыйын бэлиэтэ ытык бэлиэ, күөччэх ойуу. Күн ойуу диэн аҕыс сарадахтаах төгүрүк. Ытыйар, эргитэр, төгүрүтэр суолталаах. Сирдээҕи олох күнтэн тутулуктааҕын көрдөрөр. Ол аата биһиги өйдүөхтээхпит, бэс ыйа күнү кытта сибээстээх диэн. Дьэ бу ыйга хас саастаах оҕоҕо анаан туом толорулларый диир буоллахха, икки саастаах оҕо эбит. Айылҕа иккилээх буолан төрүүр-ууһуур туох барыта иккилээх диэн өйдөбүлгэ сытар. Бу ыйга төрөөбүт киһи идэтэ кэрэ эйгэтигэр сыһыаннаах буолар дэнэр, айыы дьиҥнээх айдарыылаах киһи диэн кини буолар. Ол иһин айылгыта аһаҕас, сайаҕас, сайдарга аһаҕас буолар эбит. Ити курдук ыйбыт кэрдиитин ырыта түстүбүт, бэрт кыратык ити мин эйиэхэ суол эрэ ыйа түстүм. Манан аан баар диэн көрдөрдүм. Билиҥ, билиҥ, көрүҥ, салгыы арыйыҥ, дэлэҕэ даҕаны сайын диэниэ дуо. Сайын диэн оҕо саамай сайдар кэмэ. Ийэ айылҕа сайын диэн анаабыт кэмэ. Бу кэмҥэ туох түгэннэри мүччү түспэккэ, оҕо куттаан, куттаах сүүрэн төрөөбүт түөлбэтигэр ыксары баайар, сүрэҕэр-быарыгар улуу таптал биири биэс гынар күүһүттэн биирдэстэрин төрөөбүт төрүт буорга, ийэ сиргэ умсулҕаннаах, уҕараабат тапталы уһугуннарар иитэр сөп эбит. Ону биһиги быһа түспэккэбит, аһары түспэккэбит оҕолорбутун сайыннарыахтаахпыт уонна дойдуларыгар тапталы үөскэтэр кэммит. Ылар эрэ өйдөөх киһи дьадайар дииллэр. Тутах сыйар. Айылҕаҕа сыһыан эмиэ оннук. Оҕобутун күөх сайыҥҥа көччүйдүн диэн бары ким хайдах кыайарынан сатыырынан күөххэ таһаара сатыыбыт. Ол тахсан мин сынньана ыла эрэ кэллим диир киһи туһаммат. Хата ордук алларыйыан, өссө тутатыйыан сөп эбит. Тоҕо диэтэххэ кини бэйэтэ туһалаабат, биэрэр эрэ ылар диэн баар. Онон кыратык сүбэ, соргу көтөхсүөххэ. Оччотугар тугуй? Саха биир төрүт өйө күөҕү бүөлээбэт өй. Ытыс да саҕа сири бөх-сыыс анныттан ыраастаан, күҥҥэ көрдөрөн күөҕү быктарар өй. Бу өй оҕо күөх сайыҥҥа күннэтэ кыһалҕа гынар күҥҥэ кыһалҕата буолуохтаах. Күөх үүнэрин көрөн киһи көххө кэҥиир, киэҥ көҕүстээх, киһи диэн билгэлээх буолар. Ол киэммит оҕо эрдэххэ үөскүүр ээ. Онтон кэҥээтэр кэҥээн иһиэхтээх, ол кэҥиирэ киһи тугу туһалыырыттан, туох туһугар олох олороруттан, оҥоһугуттан тутулуктаах. Ол иһин биһиги оҕолорбутугар өйдөтүөхтээхпит, туох туһугар олох олоробун диэни. Түбүк. Үлэлээн, үрүлүйэн, харалыйан, кыһаллан, мүһэллэн сылдьар киһи түбүгэ бу түбүк. Тиэргэн түбүгэ бүппэтэ диэн бу дьол эбит. Ону биһи өйдүөхтээхпит. Биһиги тиэрэ өйдүүбүт. Тиэргэн, дьиэ түбүгэ хаһан да бүппэт дии-дии кырыктыйабыт, кыыһырабыт, уордайабыт. Ити сыыһа. Тиэргэн түбүгэ бүппэтэ бу биһиги дьолбут эбит. Кэтэх сүөһү ииттэр төрүт үгэспит. Сарсыарда бөтүүк хаһыыта, ньирэй мэҥириирэ, ынах маҥырыыра, атыыр оҕус айаатыыра, тот чооску хордургуура, сымыыттаан тахсыбыт куутук аймалҕана бу барыта киһи кулгааҕа сымныыр, айдааны-куйдааны тыаһа-ууһа олус кэрэ. Ону суох эрэ буоллаҕына биһиги өйдүүбүт. Үлэ-хамнас, илгэ-быйаҥ тыаһа бу барыта. Оҕо бу түбүккэ тэҥҥэ сылдьара бу кини дьоло. Үөрэх буолар. Маныаха эбии оҕуруот олордунар дьэ идэлэннибит, идэтийбит, саҥа үгэстэннибит, оҕуруот аһа диэн эргиччи барыыс буолар буоллаҕа. Бып-быыкаа сиэмэ сыыһыттан баһаам элбэх аһы ылар үчүгэйин, эриэккэһин. Ону оҕоҕо эмиэ өйдөтүөххэ наада. Оҕуруот үлэтигэр сыстан улаатар оҕо эмиэ кэҥиир, көхсө кэҥиир. Үүннэрии диэн кэскиллээх дьарык буолар. Үнүгэс, үүнээйи диэн оҕоҕо ыччакка сыһыаннаах тыллар, тыллан кэлэр тыллар. Күнүскү сылаа түбүк-садьык кэннинээҕи сайыҥҥы хараан киэһэлэр түптэ сыта, минньигэс ил салгын, уу нуһараҥ чуумпу. Оҕо аттыгар ийэлээх аҕата, убайдара-эдьиийдэрэ, эһэтэ-эбэтэ бары бааллар, чугастар, иллээхтэр. Кинини муҥура суох таптыыллар, күүтэллэр, оҕо ис сүрэҕиттэн итэҕэйэр, эрэнэр, таптыыр. Хараан киэһэ таптал киэһэтэ дьэнэр. Оҕо саас минньигэс өйдөбүлэ. Сүрэххэ-быарга сөҥөр, өйгө-санааҕа хаалар, үйэ-саас тухары иитэ турар күүс буолан иитиэхтэнэр. Күннүк Урастыырап сэттэ олуктаах Чуумпу диэн кыракый хоһооно маны кэпсиир эбит ээ. Өйдөөн истиҥ эрэ. Кэҥсэрдээх кэрэ киэһэ киэркэйэн кэллэ, кэтэҕэриин тыаҕа кук-кэҕэ кукууктаһан бүттэ, үлэ-хамнас тохтоото, тыас-уус уурайда, ылы-чып, ырыа-тойук ыыра мэлийдэ. Илинтэн ибир тыал ил-ил оҕуста, сүөгэйдээх сөрүүн тыына сүрэххэ киирдэ, уу чуумпу улуу дойду устун тунуйда. Чуумпу, чуумпура түһүү. Чуумпуран ылыы, айылҕа чуумпутун иһиллиир кыах аныгы киһи дэҥҥэ тиксэр дьоло буоллаҕа, соччону харыстыаҕыҥ хаарыаннаах сайыҥҥы хараан киэһэлэрбитин. Сарсыарда ойон тураат, атах сыгынньах күөх окко сүүркэлээн, күнү быһа буһа-хата үлэлээн, быыска сөтүөлээн, кумахха сытан, күҥҥэ көстөн, күн уотугар сыламнаан, оҕо сэниэ мунньунар. Эккин-сииҥҥин салгыҥҥа сиэтэр, үөҥҥэ көйүүргэ ыстатар, кумаарга бырдахха уулатар эмиэ туһата итиннэ сыттаҕа. Ол иһин дьэ оҕолорбутун биһиги остуолтан, көмпүүтэртэн араараммыт, таһырдьа таһаарар кэммит буолла. Тулуйа үөрэниэҕин дьэ, бу үөнү куйдаҕаны. Айылҕа харамайдара дьэ тэһитэ кэйэн киһи хаанын хамсата түһэллэрэ бука эмиэ мээнэҕэ буолбатах буолуохтаах. Биһиги дойдубут барахсаҥҥа туох да мөкү, үөн-көйүүр суоҕа эмиэ туспа үчүгэйэ диэх санаа санаам кэлэр. Оҕо эрдэхпититтэн онно махтана саныыбыт. Айылҕабыт тыйыс ырааһа оччо буоллаҕа. Бу кэмҥэ көтөр уйаланар кэмэ. Кус-хаас, мас көтөрүн чыычаах, тураах эҥин уйаларын тыытар сатаммат. Аньыы буолар диэн сиэрбит салҕана туруохтаах. Уйаны алдьатар аньыыта дириҥ, бобор, кытаанахтык бобор үгэс ол иһин баар. Бобуулааҕы оҥорор туһунан өй оҕо өйүгэр да киириэ суохтаах. Ол курдук биһиги кыра эрдэҕиттэн өйдөтүү ыытыахтаахпыт. Оччоҕо санаата буолбат, айаҕар батарбат, илиитэ барбат. Аньыы диэн бобор тыл. Дьайыы утума диэн баар. Өй-санаа, саҥа дьайыы. Бу ситимҥэ маннык гынар аньыы диэн оҕо өйүн баайан кэбиһэллэр эбиттэр. Ыйбыт аһа эппиппит курдук дьэ кымыс. Ону тэҥэ саха киһитэ сайын үрүҥ аска көтөр, көһөр буолбат да, балыгынан аһылыктанар, эти Сиэбэт, ыһыахха итиэннэ окко киирэргэ эрэ сүөһү туталлар, хара сииллэр. Кымыс иһэр сиэрэ туспа култуура эбит. Маны ымпыгар-чымпыгар тиийэ билэн, тутуһан, ыһыахха наҕылыччы түһүлгэлээн олорон кымыс иһэр. Ол аата алгыһы иҥэринэр ньыма буолар. Ону өйдөөн кэбиһиҥ. Киһи наҕылыччы сэһэргэһээри гыннаҕына хайаан да тугу эмэ иһэр идэлээх. Биһиги кымыспытын иһэр сиэри сүтэрэммит атыҥҥа көһөн хааллыбыт. Кымыстан киһи иһээччи буолбат. Ыһыах түһүлгэтигэр кымыс иһэ-иһэ дуоһуйа сэһэргэһэр, хардарыта ыалдьыттаһар олус үчүгэй. Онтон туран, хомунан, ньиминэн баран дьэ оһуокайдыыгын. Барыта саас-сааһынан тахсан иһэр. Туох да олуоната суох, үгэс курдук. Маны сатаабакка аһыы ууннан утахтанан баран халлаан хайдар аныгы тыаһын тоҕо тардан кэбиһэллэр ити кэмҥэ үҥкүүлүүбүт диэн ааттаан аҕыс айдаан бөҕөнү түһэрэллэр. Ол быыһыгар туох эрэ күрэҕэ күүрээнэ, ыһыахпытын онон бүтэрэр кэмэлдьилэнэ сылдьыбыппыт, онтуойбут тохтоон эрэр, дьоннор өйдөөн эрэллэр. Дьэ уол үчүгэй. Ыһыах дьиктилээх педагогиката бэс ыйын былаһын тухары салҕанан бара турар. Ыһыаҕы киһи ыраас көрсүөхтээх. Маны бука баһаалыста дьонум өйдөөн кэбиһин. Ыһыаҕы киһи ыраас көрсүөхтээх. Ыһыахха ыраастана барабын диэн буолуо суохтаах. Бу сиэр туох баар киргин-хоккун, куһаҕан санааҕын суох оҥороҕун. Ыһыах күнэ тупсар күн. Өстүспүттээх буоллаххына дьэ бүтүннүүтүн суох гыныахтааххын. Алгыс оччоҕо ордук эйиэхэ иҥэр. Ыһыах сиэрэ-туома, алгыһа, оһуокайа, күнү көрсөр туома идэлээх дьон дьарыга барыта эйиэхэ иҥэр, барыта үтүөннэн кэлэр. Манна барытыгар туора турбакка кыттан иһиэххэ наада. Мантан туоруур эмиэ биһиги өбүгэлэрбит аньыы диэн ааттыыллар эбит. Ол иһин дьэ уһун кыһыс устата кинилэр ыһыахтарыгар өрүү бэлэмнэнэн тахсаллар. Таҥастарын бэлэмнииллэр, астарын-үөллэрин хайдах-туох гыныахтарын, туох баардарын барытын былааннанан ыһыахтарыгар анаан оҥостоллор. Алгыстан матар аанньа буолбат диэн ааттыыллар. Алгыска кыттыһыахайын, бары үтүөннэн сылдьыахайын. Ыһыаҕы күүтүү, кэтэһии, долгуйуу оҕо салгын кутун сайар. Эмиэ сайын бэлиэтэ. Ыһыахха саҥаны кэтэллэр, ону ордук кыыс-дьахтар аймах кэтэһэр. Онтубут эмиэ туспа кэрэ, кэрэ кэпсээннээх эбит. Кыыс кэтэһэр ыһыаҕы саҥа таҥас таҥнаары, дьахтар кэтэһэр ыһыаҕы саҥа ытарҕа кэтээри, эмээхсин кэтэһэр ыһыаҕы саҥа былаат баанаары, түһүлгэҕэ олорон кэскили түстэһээри. Ити курдук. Дьэ, ити олох сэһэнэ тахсан кэлэр. Бу сэһэни Саҥха маанылаах хоһоонньут далбар хотуна, хотун дьахтар Наталья Харлампьева таҥан турар. Ыһыах аайы санаан кэлэрим иһин кыбыттым диэн этэбин. Саха таҥаһын тилин нэрии бу эмиэ туспа. Билигин биһиги дьоммут-сэргэбит ону өйдөөннөр, саха таҥаһын олус сөбүлээн таҥнар буоллулар. Онтон киһи үөрэр эрэ. Көрүөххэ кэрэтэ, бэйэбитигэр барара бөҕө, туох да найгы, наһаа үчүгэй. Ыһыах киэргэлэ арчыта салама. Онтон саламаҕа туос оонньуурдары ыйыыллар, ыаҕыйалары, томторуктары. Билигин хатыҥ сэбирдэҕэ собо тылын саҕа буолла. Туос хастыыр кэм кэллэ. Туоһу бэркэ сэрэнэн, олох туттаргын эрэ хастаан баран, оннун арыыннан сыбаан, хам баайан кэбиһэҕин. Уута сүүрэн-хатан хаалбатын диэн. Хатыҥ уута эмтээх. Бу билиҥҥи саҥа сэбирдэҕи олус эмтээх диэн суруйаллар, этэллэр, ону эмиэ чараҥҥа тахсан бэркэ сэрэнэн, наар биир хатыҥы суйдаабакка, туттары эрэ кэмнээн наардаан ылаллар, көҥүллэтэн, көрдөһөн, ааттаһан. Ол сиэри биһиги кэспэккэбит, бэйэбитигэр туһалааҕы эрэ ылыахпытын наада. Ыһыах саламатын ис өттүгэр сылдьар куолу бу арчыламмыт ыраас алгыһы иҥэриммит сир буолар оччотугар. Ыһыахпытыгар түмсэммит саха эбиппитин билинэбит. Үйэлээх үгэстээхпитинэн киэн туттан, дуоһуйан, уруурҕаһан ылабыт. Оҕо ыһыахха үтүөнү эрэ көрүөхтээх, ону хааччыйар иэстээхпит. Үлэ, айар талаан, күүс-уох, быһыы-майгы, сиэр-туом өрөгөйүн көрөн, оҕо-ыччат сөҕөр-махтайар, сүгүрүйэр, үтүктэр, умсугуйар, үлүһүйэр, абылатар, уһуйуллар. Аныгы оҕону биһиги ити ыйытабыт ээ. Ыһыах диэн тугуй диэн. Кинилэр тугу көрбүттэрин кэпсииллэр. Билигин кырдьык даҕаны барыта сиэр-туом өттүнэн былыргы өбүгэлэрбит оннуларын булан эрэр курдуктар, онтон биһиги үөрэбит эрэ. Онтон уруккута булаан, оттон наһаа сүөргүтэ суох быһыы-майгы ыһыахтарга буолара оруна суох буолар. Оҕо үөрүөхтээх-көтүөхтээх, ыһыахха ыксыахтаах, ыһыахха барыахтаах, онтон күүс-уох ылыахтаах. Ыһыахха хайаан даҕаны оҕо түһүлгэтэ диэн оонньуу-көр тэрийэр наада. Ол түһүлгэҕэ саха мааны таҥаһын кэрэхсээн көрөллөр, илии-атах оонньууларын көҕүлүүллэр, быһый кыыһы сырсан ат сүүрдэ оонньоон, хапсаҕайдаһан, оһуокайдаан оҕо бары ордубакка эмиэ оонньуохтаах-көрүлүөхтээх. Түһүлгэ оонньуутун арааһа дэлэй, бөҕө буоллаҕа дии, тэрийиэххэ эрэ наада. Ким эмэ маныаха нуустатын ууран дьону көҕүлүүрэ үчүгэй, түөлбэлэринэн тэрийэр ордук табыгастаах буолааччы. Ыһыах битииһиттэрэ диэн дьиҥнээх ыраас айыы саҥнаах оҕолор аҕыс кыыс, тоҕус уол буолаллар. Бу улахан суолталаах пуон оҕолору анаан бэлэмнииллэр. Кинилэр ыраастара алгыһы көтөҕөр, алгыһа табыллыбатах ыһыах сэттээх диэн ааттыыллар. Онон манна тоһоҕолоон туран болҕомто ууруллар, суолта биэрэллэр. Быйыл эппиппит курдук оттон уопсайынан туохпутугар, ыһыахпытыгар биһигиттиттэн дьэ алгыс игин ылар дьонтон алгысчыттар диэн бааллар. Кинилэр дьэ бу маны барытын сиэрин-силигин бүтүннүүтүн ситэрэн-хоторон олус үчүгэйдик алгыс көтөҕүөхтэрин наада. Ону хайаан да толордохпутуна сатанар, итэҕэлбит оннук буоллаҕа. Кырдьык баар дии санаан туран күүтэр диэн дьэ үрдүк айыыларбытыгар сүгүрүйэн тураммыт биһиги алгыспытын аныахтаахпыт. Эр оҕо ыһыахха күүһүн-күдэҕин, сымсатын, быһыйын барытын көрдөрөр. Дьөһөгөй оҕотун кини тутар-хабар, ат сүүрдүүтэ, аттаах оонньуулар диэн ыһыах киэһэ сөрүүн түһүүтэ үгэс гыммыт көрбүт буолар. Ат сүүрдээччи уоланнар, эрэттэр кыргыттар харахтарын дьэ тардар түгэннэрэ манна үүнэр эбит. Кыыс оҕо сахалыы таҥнан, ыллаан-туойан, хомус тардан оһуокайга киирэн дьону кэрэхсэтэр, сахалыы хаамар. Хаамар эмиэ сахалыылаах диэммин суруйан эмиэ бу ким Санаайа этэринэн кыргыттары сахалыы хаамтара сылдьыбыттаахпын диир. Кыыс оҕо дьэ хаамардыын кэрэ буолуохтаах эбит. Бу ону эмиэ өйдүөхтээхпит. Хайдах хаамарыттан көрөн билгэлииллэр эбиттэр кыыһы. Ол иһин дьэ ыһыахха бэйэ-бэйэни көрсүү, хараҕынан хайҕаһыы диэн баар. Былыр-былыргыттан. Ол иһин дьэ кыыспыт кыыстыы хааман дьэ олус үчүгэйдик уол оҕо сүрэҕин хамсатыахтаах эбит. Майгытын-сигилитин хайдах дьахтар буолуоҕун көннөрү таҥас куонкурса эрэ буолбакка, сахалыы таҥнан баран дьэ кыргыттарбыт кынталдьыйан, ким долгулдьуйан, ким нусхалдьыйан иҥин көрдөрөллөрө туспа сонун кэрэ бэлиэ буолар. Бу барыта эрдэттэн бэлэмнээх эрэ кэллэххэ кыаллар суол. Быйылгы дьэ уопсайынан ыһыахха бэс ыйа дьэ тиийэн кэллэ. Бука бары дьэ ыалынан, дьиэннэн, түөлбэннэн дьэ түмсэн, дьиҥнээх биэ кымыһын иһэн Үрүҥ Айыы Тойоҥҥо анаан алгыс этэн бу ыһыахпытын олус үчүгэйдик көрсүөҕүҥ. Ол иһин этэллэр, ыһыах ыһабыт диэн. Ыһыах тэрийэбит, ыһыах оҥоробут диэбэттэр хаһан даҕаны сахалар. Ыһыах ыһабыт диэн. Ол аата күөххэ, окко-маска биэ кымыһын, үрүҥ тунаҕы ыһыы буолар. Дьэ, итинник диэн туран биһиги бүгүҥҥү тахсыыбытын алгыс тылларынан түмүктүөхэйиҥ. Үрүҥ күн үүммүтүнэн, үрүҥ айыы ыһыаҕынан, үйэлээх алгыһынан эҕэрдэбин этэбин. Туску, аҕыс үйэ тухары аралдьыйбыт арчы буоллун, тоҕус үйэ тухары уларыйбат туску буоллун, баһаам үйэ тухары бараммат барҕа буоллун алгыс баһа сыаланнын. Эппиппит экчи буоллун, сиппэтэҕи сиппит, туолбатаҕы туолбут курдук саныаҕыҥ, дом. Дьэ, инник диэн тураммын бар дьоммун ыҥырабын, ыһыахха олус үчүгэйдик сиэри-туому тутуһаҥҥыт алгыста кэлэҥҥит ылын, күнтэн күүстэ эбинин уонна онтон бу бүгүҥҥү эпииринэн бу күһүҥҥээҥи дылы тохтуубут, бары сынньалаҥҥа барабыт уонна бар дьоммор дьолу баҕара хаалабын.